Kahe ilmasõja vahel 20. Sajandi alguses jõudis Euroopast Eestisse moodne arhitektuuristiil funktsionalism. Täiesti uutmoodi lähenemine arhitektuurile sünnitas hulganisti niinimetatud katuseta maju ka Tallinnasse. Funktsionalism loobub ajalooliste arhitektuuristiilide võtetest. See on puhastatud fassaadid, moodne, särav, valge silepintsus, siis võimalikult madal katus. Ideaalis peaks olema lame katus, aga Eestis ei olnud ehitustehnika veel niivõrd arenenud, et seda lubada elamu arhitektuuris. Seega lahendati siin katus hästi madala kelpkatusega, mis siis vahest varjati parapetiga ja siis mulje jäi peaaegu nagu katuseta arhitektuur. Mis mõte siis on peita katust on see, et funksionalistliku stiili esteetika nägi ette geomeetriliste koopiate mahtude väljajoonistamist arhitektuuris. Stiilivõtted, mida funksionalistlik arhitektuuristiil kasutas, olid lisaks katuse puudumisele või selle peitmisele ja kuupjatele mahtudele ka masinaesteetikast tulenevad ümarvormid, ümarerkerid, sopistatud verandad ning uue lahendusega akendepaigutus. Funkstiili kõige ilmekamaks näiteks on nurgale koonduvad aknad. Kuna puhast nurgaakend ei suutnud tollane ehitustehnika teostada, nihutati aknad maja nurgale võimalikult lähedale. Akende vahele jääv seinapind viimistleti ning aknad ääristati piirdelaudadega fassaadil. Funkstiilis elamute juures on aknad laiaks venitatud, et tagada paremat valgust siseruumis. Siis esikus kasutati ümarakend. Funksionalismil on väga iseloomulik akende lindiks ühendamine, aga kuna betoonsillust ei kasutatud veel elamuarhitektuuris, siis lahendati see nii, et väiksemad aknad koondati üksteise kõrvale ja nende akende vahed siis viimistleti kas puidu või teissuguse krohvi või anti mingi erinev värv. Ja siis visuaalselt jäävad nad lintaknana mõjuma. Kõige levinumad välisuksed funkmajadel on püstise aknaga siledad vineeruksed. Kuna aga eestlasele jäi funksionalistlik arhitektuur liiga lagedaks, kompenseeriti seda moodsate mustritega välisustel. Ukskaisti konsoolselt teostatud varikatusega, mida väga harva toestati ka nurgapostiga. Hea näide funksionalistlikest majadest Tallinnas on Maasika ja Vaarika tänava asum Uustare. 1932. aastal korraldati arhitektuurikonkurss väikeelamutele, kuhu laekus kõige rohkem just funkstiilis majade projekte. Tegu oli toona riigi poolt rahastatud majade kompleksiga, mis pidi pakkuma rahvale elamise mõnu. Minu selja taga on Edgar Kuusiku ja Franz de Vriesi kahekorterilised elamud, kuigi kummaline on see, et Edgar Kuusik oli alles 5-6 aastat ennem seda arhitektuurikonkurssi kindlalt öelnud, et funksionalism on liiga külm ja kalkarhitektuur, aga samas ta ise lahendas need uues funksionalistlikus võtmes selliste kuupidena, lihtsate kuupidena. Selles konkreetses majas on kaks korterit. Üks on siis hõlvab esimese korruse ja teine teise korruse. Ja see sai Eesti väikeelamu, funksionalistliku väikeelamu juures siis valdavaks. Ja sellel on väga lihtne praktiline põhjus, et kuna need hooned on kõik ehitatud odava, soodsalt saadud riikliku ehituslaenuga ja majaehitajal ei olnud väga palju oma kapitali veel, sest vabariigi keskklass oli alles jõudu kogumas ja tekkimas. Siis oligi nii, et ehitati maja valmis ja teine korter üüriti välja, et lihtsalt ehituslaenu tagasi maksta. Funkmajade seas võib omaette hoonetüübina välja tuua niinimetatud Nõmme maja. Astmeliselt langeva ning peamiselt kahe korteriga elamuid
ehitati omal ajal kõige enam just siia Nõmmele. Nõmme maja mõiste võttis kasutusele arhitektuuriajaloolane Mart Kalm ja tema leidis täiesti põhjendatult, et Nõmmel on hulk maju väga sarnase mahulise ülesehitusega. See on siis see, et nagu te siin mängu 18 näete, on põhjapoole orienteeritud kõrgem trepikoja maht, siis madalam korterite maht, siis kahe korteriga, et üks korter on alumisel korrusel, teine korter on ülemisel korrusel ja see trepikoda on siis ühiskasutatav. Ja kolmas lõunapoolne maht on madalam, siin on ta vähekene, jah, siin on ta kõrgem, aga ta võib olla niimoodi, et ainult esimesel korrusele kuulub veranda ja siis veranda pealset kasutab teine korrus rõduna. Ja veel üks iseloomulik stiilitunnus on see, et trepikoda pikeneb siis korterite peale ja moodustub pööningu korrus, mida omal ajal väga väärtustati, sest seal sai kuivatada pesu ka talvel. Aga miks see hoone nagu tähtis on see, et projekteeris Edgar Velbri 1933. aastal kapteni pere Silberbergile. Sellest hoonest siis hakkasidki teised insenerid ja arhitektid siis võtma eeskuju üsna üks ühele. Funksionalistliku arhitektuuristiili kõige iseloomulikumad ehisdetailid on Art Deco-likud lipuhoidjad ja masinaesteetikast laenatud torupiirded. Viimaseid kasutati rõdudel, verandadel ning treppidel. Funkmajade juurde kuulus omal ajal ka praegu suhteliselt harvaesinev pergola. Tegemist on puitkonstruktsiooniga, mis paigutati kas aeda, verandale või välisukse juurde ning millel lasti väänelda mets viinapuul. Ja see on selline võtte tuua jälle loodust majale lähemale või pehmendada sellist liigset silepintsust ja varjata võib-olla ka sellised privaatsemaid toimingud nagu hommikul tassi kohvi joomine lehtla varjus. Sest inimese privaatsus oli oluline ja seda see arhitektuur ka kajastab. Siinseid funkmaju iseloomustab kas puitlaudisega fassaad, silikaatelistest laotud või hoopiski krohvitud maja välispind. Kuidas on aga õige selliseid maju hooldada, selgub juba järgnevalt. Esimese asjana tuleb üldse mõelda selle peale, et need maju tuleb korras hoida. See on väga oluline kihistus meie arhitektuurist ja ta on püsinud ka läbi nõukogude aastate jäljena siis Eesti Vabariigi ajast ja toonasest mõtlemisest. Et kui neid maju korda tegema hakata, siis nii nagu iga teise maja puhul esimene asi on läbi mõelda, mis majas on. Et millest ta koosneb, mis on need tema tüüpilised elementid, mitte esimese asjana konteinerit õue peale kutsuda ja siis pärast vaadata, mis saab. Et koorin paljaks, siis vaata, mis saab. Suur osa neid maju on puitmajad, mis on selline teatav Eesti eripära, sest kui mujal ehitati kivist, siis siin kõige odavam ehitusmaterjal oli puit ja nad on siis valdavalt püstplankmajad, mis tähendab seda, et nad oma olemused peaksid olema üsna soojad, juhul kui see täidis, mis on sinna püstplanki vahele pandud, on korralikult alles. Kui ta ei ole, siis ta tuleb täita uuesti. Mõned majad on sõrestikmajad. Sõrestikmajade puhul, kui soojapidamusest rääkida, siis on võib-olla kõige efektiivsem võtta see vana täidis sealt vahelt välja ja panna siis uus täidis vahele, et kas siis kivivilla või mingit analoogset materjali, et see maja soojapidavaks saada. No, mõned majad on eks kajatud puitvoodriga, aga see on niisugune üsna erandlik nähtus funkhoonete puhul. Me võime seda nimetada selliseks Eesti eriks või isegi lausa Nõmme eriks. Et seal tuleb loomulikult laudis tagasi panna, sest et see on seda sorti funksionalism, mida tõesti nagu mõjal maailmas võib tikku tulega taga ajada. Et see on meil niisugune kohalik ratsionaalsus siin. Kõige lihtsam on säilitada olemasolevat laudist, puhastada ja värvida, aga kui on nüüd tõesti vaja lahti võtta selleks, et sõrestiku täita, siis panna sama tüübiline laudis tagasi. Hoolikalt jälgida ka laudise suunda, seda, kas tal on mingi profiilid või ei ole. Funkmajade puhul võib-olla isegi ei ole alati profiile sees.
üks fassaaditüüp, mis on Nõmmele veel väga iseloomulik, on silikaatkivi. Ja selle kohta me võiksime öelda ka, et ühpidi see oli väga moodne materjal, sest et ta oli esteetiline, ta oli sile, ta oli masinaga tehtud. Ja temaga sai siis, siin on selgelt näha, mis maja on mõeldud, on tehtud viletsamast kivist ja krohvi alla, aga suur osa majadest olid mõeldud siis tõesti puhas vuuklauna, kas siis majad või trepikojad mingid aksendid juures, et kus see puhas vuukike näha on, seal oleks hirmusest vaja seda sellisena säilitada. Ja mis on nagu silikaatkivi puhul Nõmmel veel väga tore on see, et tegemist on väga ka sõna otseses mõttes kohaliku materjaliga, sest et see silikaatkivide tehas on ju traditsiooniline Nõmme tööstus. Seda saab pesta väga õrna survepesuga. Mitte mingil juhul liivapritsi ja tugeva survepesuga, sellepärast, et ta lööb poorseks. Ta lööb selle peamise kaitsekihi maha ja siis ta lööb poorseks ja ta hakkab niiskust imama ja sealt edasi lagunema. Kui on tegemist krohvitud majaga ja see on ka üks niisugune põnev teema, et see funksionalism eeldas ju niisugust minimalismi ja kui me võtame, et Euroopas ehitati enamik neid maju kivis, siis meil tehti puidust ja see krohv on põhimõtteliselt kiviimitatsioon seal peal oma niisuguselt esteetiliselt taotuselt. Teiselt on krohv loomulikult, et viimistusmaterjalad on ka ühtlasi soojustusmaterjal. Kui on võimalik piirduda krohvi parandustega, siis tasub sellega piirduda, kui krohv on lahti, siis tuleb teha siis suuremaid töid. No traditsiooniliselt on kasutatud ikkagi lubikrohvi, see on nagu kõige elementaarsem krohvi liik ja on kasutatud ka lubitsementkrohvi, mõlemat varianti. Et aga siis tavaliselt vähesed sementi sisaldusega ikkagi üks minimaalse protsendiga, et kui me räägime niisugusest heast, hingavast, sõbralikust majast, siis tasub alati ikkagi lubikrohvi peale mõelda. Et, aga kindlasti peab, näiteks kui minna ainult krohviparanduste teed, siis peab uurima, mis konkreetselt selle majal peal on, sest et kõiki neid maju on ju selle 70 aasta jooksul, mis nad siin olnud, on ümber ehitatud ja parandatud. Suur osa Nõmme funkmajadest valmis vahetult enne teist maailmasõda. Siis oli tavaline see, et majad ehitati küll valmis ning koliti sissegi, kuid välisviimistlus jäeti tegemata selleks, et puitmaterjal saaks ära kuivada. Aga suur osa nendest majadest, mis siis nii öelda nagu lõpetamata jäid, seda kuivamist ootama jäid ja sõda tuli peale, siis said nõukogude ajal tepplaadist katte. Ja tepplaat oli see niisugune puitlaast sementisegune plaat, mida siis hakati soojustusmaterjalina kasutama tegelikult juba vabariigi aastate lõpul, aga massiliselt siis nõukogude aastatel. Ja selle tepplaadiga, meil on see harjumus ütelda, et kõik, mis on nõukogude ajas, see nagu nii ei kõlba kuskile. Aga ja paljude majade puhul see ei kõlbagi kuskile. Ta ei ole maailma parim soojustusmaterjal, aga sõltub sellest, mis moodi on majale pandud on. Kui ta on väga korralikult pandud, siis ta on soe küll. Et seda peab alati nagu maja pealt vaatama, kas see tepplaat on mõtet sealt siis pealt eemaldada ja asendada siis näiteks kivivillaplaadiga või saab praod ära täita ja tagasi panna. Arhitekt Edgar Velbri, kes projekteeris igal aastal mõne Nõmme maja, on ka selle Nõmmele väga tüüpilise funkhoone autor. Meremees Jakko Luide ehitatud kahekorteriline elamu on säilitanud täiel määral oma esialgse ilme ning sobib seega igati hästi maja seisukorra analüüsimiseks. See maja ootab natuke hoolitsust, aga üldiselt, kui niimoodi otsa vaadata talle, siis ta on ju hästi hoitud maja, et ta silmnähtavalt ei lagune kuskil, et tal on värskenduskuuri vaja. See on selles suhtes tore maja, et siin on isegi väljast vaadates saab aru sellest, et on mõeldud hoone lahenduse, plaani lahenduse peale, kuidas pererahval on kõige mugavam. Et siin on sellised toredad detailid, nagu see väljaulatuv elutuba, mis siis on mitmest küljest valgusele avatud. Need aknad iseenesest on eks kahekordsed puitaknad, väga lihtsa joonega, aga siiski teravem film märkab, et nad ei ole lihtsalt lamedast lauast, vaid nad on ikkagi kerge profiiliga ja korraliku veeninaga ja kui need korda teha, siis need peaksid olema väga soojapidavad ja tugevad aknad.
et juhul kui on majades soojapidavusega probleeme, siis me oleme soovitanud seda, et pange sisemine see raami pakett klaas sisse, aga välimine võiks jääda nii nagu ta on, siis ta on helikindel suurte tänavate ääres ja ta ka on kindlasti soojapidav. Siin on näha, et katus on korras, fassaadid on korras, mõned veekahjustused paistavad. Sellepärast, et sellel majal on korraliku mõõduga vihmaveesüsteemid. Suurte kopsikutega, mis tõesti võtavad vett vastu ja siis ka adekvaatse suurusega vihmaveetorudega, mis kipub viimasel ajal probleemiks olema, et hoitakse see 2 mm kokku ja pärast on jama kui palju. Eriti Nõmmel, aga ka mujal linnas tuleb arvestada sellega, et katused ja vihmaveerenne on vaja puhastada, sest siin on niivõrd palju puid. Ja nii lehtpuud kui ka männioklad on vihmaveerenne hukutavad, et nad ummistavad ära. Ja siis hakkab seal omakorda taimestik vohama ja vesi ei pääse liikuma. Üks väike remark, mis vajaks tähelepanu juhtimist, on see õhksoojuspump, mis siin fassaadil on. Nagu näha, seal on veeämber all. Et need õhksoojuspumbad on iseenesest head ja säästlikud lahendused, et midagi ei ole nende kasutamise vastu, aga tuleb hoolikalt välja mõelda, kuhu neid pannakse. Sest et esiteks, kui ta töötab, siis ta vibreerib ja teiseks ta tekitab kohutavalt niiskust ja vett. Ta ajab seda kondentsvett välja ja kui ta nüüd niimoodi fassaadi peal, siis ta oma vibreerimisega ja selle niisuguse vee lähedusega, et näiteks tuulega kas või pritsib vastu fassaadi, ta hakkab seda fassaadi mingi aja jooksul lõhkuma. Et üks asi see, kas see asukoht on kõige parem, aga kindlasti võtada ära maja küljest ja tõsta ta eraldi raami peale natuke maad eemale, isegi 0,5 meetrit majast eemale ja probleem on lahendatud. Funksionalistiku maja stiilitunnuste ning korrashoiu põhimõtete kohta on huvilistel võimalik lähemalt lugeda Tallinna Kultuuriväärtuste Ameti poolt välja antud väikesest raamatukesest Funksionalistlik maja. Nüüd aga hoopis teiste teemade juurde. Tänases saates teeme algust ruumikujundamise rubriigiga, milles pakume ideid, kuidas muutama kodu vanas majas kaasaegsetele vajadustele vastavaks. Alustuseks räägime lähemalt köögist. Linnakorterites vanades majades on köögid planeeritud tihti üsna väikesed. Et mida peab arvestama ühe köögi planeerimisel vanas majas? Kõigepealt võiks rääkida sellest, et mida nimetada üldse vanaks majaks. Et tähendab, et peame piiri leidma. Et vana maja võib nimetada majaks, mis on ehitatud enne teist maailmasõda. Miks? Et peale teist maailmasõda tuli laias kasutuses köögitehnika. Ja enne seda ei ole maju ehitades sellega arvestatud. Ja kui inimene planeerib endale kodu, siis see on väga oluline, et vanadest majadest ehk enne teist maailma seda ehitatud majadest pole arvestatud köögitehnikaga. Milles peaks alustama köögiplaneerimisel vanasse majja? Köögiplaneerimisel vanas majas peaks alustama söögilauast. See on väga oluline detail. Köögilaua koha või kuju otsimisel peaks silmas pidama nüüd, et ta võib olla nii ümmargune kui kandiline. Nelikandilises ruumis, mis tegelikult põhiliselt ongi puitmajade söögituad, et suurepäraselt sobib ümmargune laud. Et raskus võib olla kaasnes planeerides sellest, et köök on planeeritud väga väike. Ja selle kõrval on söögituba. Ja see aja võib olla veidi segadusse see sein nende vahel. Et esimene otsus, mida langetatakse, on selle seina maha võtmine. Ja kuid
enne võiks mõelda selle peale, ega sammude kaugus köögist söögitoane ei vähene. Et see jääb samaks, et ilmselt oleks mõistlik veidikese mõelda selle peale, et sa võid seda seina kas osaliselt avada või siis köögi tehnika vahel sisse ehitatuna jätta, et sest kaugus tõesti jääb samaks. Olgu söögilaua kuju milline tahes, kas ümmargune või hoopis neljakandiline, õigustab suure laua olemasolu end igati. Söögilaud on keskne punkt, mille ümber pere kokku koguneb, mille ääres saab lisaks söömisele teha ka muid tegevusi. Suur laud annab ka juurde tänapäeval nii defitsiitset aega. Köögi planeerimine vanasse majja on aga kõike muud kui tavapäraste reeglite järgimine. Mööblitükkide ja köögitehnika paigutamisel tuleb eelkõige kasutada loovust. Kui inimene midagi projekteerib, siis ta ei peaks kohe võtma pliiatsi kätte või kasutama mingi arvutiprogramme, mis tulemusena nii kui nii sul ei anna seda ülevaad, et kas sul on seal ruumis hea olla. Et kõige mõnusam, et sa võtta pappkastid, teleka kartont pappkastid ja lõika väga kiiruga robustselt välja suurused, mis sinule meeldiks. Ja sellisel juhul sa ei pea üldse joonlauda kasutama, sest mitte keegi sul ruumis tuas joonlauaga ringi ei jaluta. Sa paned seda mahtu, mis sinul endal sobib ja seda kõrgust, mis sinul endal sobib ja kõige kummalisem on see, et vaatamata sellele, et peres on erineva suurusega inimesed, et see kõrgus, mis seal ruumis sobib ka neile. Ja siis te võite näiteks oma laua mahtu, mis te olete leidnud, olete rahul sellega, et te võite jätta paariks päevaks, sest niimoodi, et õhtul on teine valgus, hommikul on hoopis teine valgus. Ja teise valguse käest võib olla tunnetata, et mingisugune külg juba teil varjab midagi või siis lihtsalt ei lase nii palju valgust, mis teil võimaldaks. Et siis vaadake veel üle hommikul ja siis lõigake seal need tükid ära, mis teil nagu liigsed on. Ja siis alles võtke joonlaud kätte ja mõõdate, et ja see mõõd on ainult meistri jaoks. Ja teine asja on veel soovitused, et kõige parem, et kui see meister tuleks teil koju, ja mõõdaks ise üle, sest seinad ei ole ammugi loodis, põrand ei ole ammugi loodis. Aga kuidas selle tänapäevase tehnika paigutamisega ikkagi on? Et see valmistab tegelikult väga suurt peavalu korteri omanikele. See võib viia koguni infarktini. Et kui sa oled plaani pealt vaadanud, et tema mõõdu pealt, et siis see ei ole veel mingisugune küsimus. Aga kui sul on toodud ta koju ja sa näed selle tehnika mahtu, näed, siin on see suhteliselt suur köögilaud, nüüd on ütleme meeter korda kaks väga robustselt öeldes, siis see tehnika, mida me siin tahame saada, et see maht on siiski päris suur. Ja sisse ehitamismeetod muidugi on teretulnud, sest mööblit sisse ehitades me mõidame ruumi. Kuid sama lugu, et sa arvestad selle tehnika mõõduga, mis see moodul neil on, aga et see kogu mööbel ei pea veel sellest kinni olema. Kõik ülejäänu kõrgus, laius, pikkus tema paigaldamisviis, et see võib olla täiesti oma mõõdus. Et loomulikult, et see praejahja pea põrandal olema kohe mingisuguse selle elektripliidi all, et sul võib olla täiesti silmakõrgusel, no mis ei ole muidugi mingi uudis, aga sa võid täiesti kasutada, et nõnda, et see tul on jalgade peal ja seal all on täiesti vaba ruum, sest see on ainult juhtmest kinni, et sa sellega võid kenasti mängida. Ainus, mis sa pead nüüd arvestama, on see, et
kinnim, mätsitumam, tähendab, et see ehitus on kraanikaus, et tal on sellised tõsiselt arvestavad torud. Aga kõiksugused pliidi plaatid, et seda sa võid täiesti kasutada väga vabalt, et ei pea tõesti kasutama seda traditsioonilist. All on elektri ja pliit, peal on plaat, et see kõik võib tõesti olla lahus, kõrgelt õhus tõstetud. Ainus tõesti asi, et sa vaatad, kuidas sa peitad ära kraani, kaussi ja need torud. Nippe kaasaegse köögitehnika paigutamisel vaatame ka järgmises saates. Seniks võivad huvilised külastada sisekujundaja Inara Tõugese õpitubasid säästva renoveerimise infokeskuses, kus räägitakse kõigist nendest raskustest, mis võivad ette tulla ruumikujundamisel vanas majas.